Nu hi. A li, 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 li. A ser. Sawl chu ti nam. Tui li lut. Na ser an ni hi, da ser. Hi zan tienga hme ding ngatun le ngasen hi kan zuk buotsai mek a. Ṭhen kan inhro mek a, hi zan tienga kan hme ding a nih. Vadung riek chu hnuk a tlei. In anga ngavai hai le chu an hang dan an tlau khawp el hi. Hang thei a nih. A tui hang tak tak an hnik chu. Hi vadung riek man, vadung riek mana vawizan tienga hme ding hi kan buotsai mek. Vawizan chu hi nga kan ur a. An hoi khawp el, nga kan inur lai mek a ni hi. Hi va hnuoi meipui. Kan hme zing bawk hi. Ngasa ngat kan la hme na, ngatun le lim hnar chat ti vel. Hnik thei khawp el a nih. Tuta mi khawm hi. Ngatun le ngasen, ngasen an ti ai khan ni hi. Ngatun le ngasen. Hi drum ar kan hang khik thla lai khin.